re sirulla sefikantswe se mo lineng la Modimo rara le la moya o boitshepo. Morena re thuse o sireletse sefikantswe se o se diise e nne wena o se diisa morena o tlhokomele tsotlhe morena e nne sona segopotso morena ga se mo go kopiwang dilaki e nna fela gore batho ba tlo go ba tlo go lebella ga ke re ba supi bagolo ga ke re dipaki se ke segopotso ga se mo go kopiwang lenyalo temfa ha o batla lenyalo apara o chape hairstyle ya gago batla go bona ko ntle ha o batla mmereko bankanya CV ya gago o rapele Modimo fela e seng go tlafa o re utlo rapela utlo kopa matlhogonolofa e seng go tlafa mma go tlafa ke go tla o bankanya ampo o tshwere le sela o phepafatsa ha se mo go kopiwa matlhogono le teng bagolo re na le go utla motho a tlhokafetse ba re o tsamaye o re bankanyetse go a se o so seo Modimo o irile matsatsi a o berekile matsatsi a 7 le a ikhutsa ka lona a re ke letsatsi laka a re ndi kerekeng 2 hours tse ding di tsena 1 hour o ska nna re motho a feta ya kerekeng bore o nthapelle go gongwe motho o na le sebi ke le moruti la re ke le rapelle gongwe ha ke amogela go le godimo thapelo ya ka e tla amogelo ya no bagolo a re ithuteng gore re ijarele morwalo Modimo ga o batle sepe sa motho o batla pelo ya gago.